Это наша мастерская. Здесь мы Insinyur Militer Distrik Militer Pusat membuka pusat pelatihan pilot dan bengkel produksi drone LPV di zona Distrik Militer Pusat. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 2 Februari 2024. Personel militer dari Brigade Teknik Terpisah Pengawal dari kelompok pusat membuka pusat pelatihan mereka sendiri untuk melatih pilot drone kamikaze dan juga mengatur siklus penuh produksi, pengujian, dan penggunaan quadcopter terserang. Di bengkel khusus, personel militer membuat hulu ledak quadcopter terserang, merakit, memprogram, dan menguji drone di zona belakang Distrik Militer Utara. Selama pelatihan, setiap operator menerima sejumlah jam terbang tertentu pada simulator komputer. Masuk ke penerbangan tempur independen untuk menghancurkan target terjadi setelah lulus ujian dan menyelesaikan tugas sebagai co-pilot di jalur kontak tempur. очень много факторов, влияющих на полет и работу расчетов с данными птицами. Также, вот допустим, мы используем 9-дюймовый дрон с полезной нагрузкой 3 килограмма. Наш противник использует в основном 7-дюймовые дроны, у которых дальность полета сокращена на разы и полезная нагрузка сокращена до 2 килограмм. Можно сделать вывод, что наша птица превосходит этого. Но мы еще нарабатываем, мы как еще учимся. Прошло только 2 года, как начал использовать на СВО данный аппарат, данное движение. Все еще впереди, мы готовы. Есть интерес, есть желание. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.